Horas marihita salihuna parhalado hagawe jalan lurah pasahat tu sudah ruas doho tamu namar minggu di tikion horas jala selamat beribadah mahita tapuji matu atas yang ede nomor 500 sia ayat sada rodi ayat tolu. Mari hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi perbadian atau mau pelangi dohot tanoon. Amin.
Ditimbang rohanami do ale debata, asini roham di pasitongan ni joromi, sumat tugarmu do baritam ale debata, ro di ujung ni tanoon, gok hati gora do siamumi, tibul do Jehova jala pujion situtudo di bagasan hutan ni debata, di dolok habarion nai, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata jala amanami, say togu-togu jala rajai marohanami marhite-hite todimi, asa olohami manangihon doho majalo hatam, say pahot mahatam di bagasan rohanami, asalam ibaru jala lambadia rohanami, say urupi mahami, asalam marhaposan hami tu anakmu, Tuhan Yesus Kristus, asa jupang hami hanguluan sa leleng-leleng na. Amen. Mareda mahita siya buku di nomor 115 ayat 1 dohot ayat 2. Tangihon hamuma sikat ni patik dihita di bagasan minggon, imana dienet siya buku perjamita, biddu 12 ayat 10 tolu. Pangripunan ni sude poda nuaing itabege oddo, habiari debata, jalaradoti akka tonana, ay ido ina-ina singoton niganuk jolma, ido sahatna atong matangi matu tuhat debata lahu mangulahun nahu bar tupatit nai ali tuhan debata saya pergugoi mahami lahu mangulahun nam bar tupatit mi. Amin. Mari dayita sian ede nomor 733 ayat 1 dohot ayat 2. Tuhan, bagi
tatopoti madosata martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di bono gijang, horo na patupaon hasisani dosa di hami hanak narongolon marita-hite, anak haholongan ni roham. Saya si maroham di hami, akan na mangarsakon dosa nami. Saya sahapi matu bagasan roh nami hasisani dosa nami lehon matu hami todim na badiay, asa unang ganggu roh nami di asini roham. Alay asahot roh nami marhaporsyaon, laho magotapon nasa dosa, dohot roha portibion. Asa hupasahat hamil diri nami toho, gabe pelian na mangulu, jalan na badia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema baga-baga taringot to hasisani dosata. Songonod do hatani Tuhan Yesus, Roma hamu tuahu hamu wakana loja jalan asorat, hupasonang pehamu. Buat hamu ma agwaku tu hamu, guruhon hamu masian ahu, ay nalabo doahu jalan serep maroha. Asa dapotan hasunangan todimuna, ay labok do agwaku jalan yang do nahu hapor saton hasanga pemadi debatan gijang. Amin. Mare deta sian buka de nomor 110 sia ayat 2 dohot ayat 3.
Tabegema hatani debata trupu di hari mingguon ima siam Mateus bidu 10 tolu mamuka sian ayah sada satu ayah sia tajaha ma marsika soring. Pitu upama taringot tuharajaun ni debata. Di nasadari ruar ma Yesus siap bagasi lahu hudul tu pasir ni tano. Dungi godang ma dihatahon tunasida huhut pakai upama nin nama nalahor tu balian sahalak panabur lahu manabur. Alai anggona deba tutano batuat do madabu di naso sadia hafal tano jadi tibu matuhu di bahen naso bagas tano disi. Anggona deba tu parsihupiat do madabu las tubo do akka sihupi gabe dipisati ma emei. Hamu akan amar pinggol hamu mai. Ilo sahatna mertua ro akan atu mangihon hatan debata jala napeopsa. Amin. Kor inahanna.
Mari dahita saya buka de nomor 275 ayat sada dohot ayat 2. Tidak ko mahapursiaw tay, songon na hinatidak ko ni dongata sa hapursiaw di sadok portibion, ra mahita madok. Ahu porsea di debata Jehova, ilo ama pargogo na suatu dosan, na tumapelangi doho tano. Ahu porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehova na sasadai, iman tubuhon si Maria, na gabagabayan santuan de perbadia, andorang sobabuhan. Ido tuhata na tumaw na bernit di panghuman silatus na may terpajal do ibana di ahaw silang na tuat tuban notoru dong ditanom na mula mangulo di ari pataluhon na manaik to surgo lau hundul to siyamu na di bata Jehova amanay pargogo na suhatu dosani bisima imana paimamulak sogot to tanoon manguhumi halak na mangulo doho na mate ahu porsea di tondo perbadia jala arong sada huria na badia, huria hatopani halak Kristen akan na badia, doho dihasesani dosa, doho dihatai na mandok, mulak mangolu sogo daging ni halak nang mate, doho dihanguluan na sora suda. Amin. Tabagay makor lansia.
Tabege matiting di huriata. Shalom. Shalom. Tabege ma titing namasa. Itonga-tonga ni huriata di bagasan Tikion. Di Minggu Paono Pondung Trinitatis tanggal 16 Juli 2020. Nagabe topik minggu ta sadarion pangaramation ni debata tu bangso na pinilitna. Na parjulu bagian 2 koinonia 2.1 sermon parhalado manang koordinasi. Sermon parhalado koordinasi pada hari Selasa 18 Juli 2023 masuk pukul 17.00 WIB. 3.2 iuran diakonia. Pada hari ini Minggu 16 Juli 2023 gereja kita akan mengumpulkan iuran diakonia. Dana yang terkumpul melalui program tersebut akan digunakan untuk keperluan diakonia sosial gereja kita. Penyerahannya melalui amplop yang diantarkan ke depan bersamaan dengan persembahan kedua. Amplop sudah disediakan di depan gereja. Mohon nama dan ueknya supaya diisi. Bagian yang keempat diakonia. Bagian kelima pemberitahuan 5.1 jemaat yang baru Manang Ruas Nataba. Terhitung mulai hari ini 16 Juli 2023 menjadi jemaat baru Manang Ruas Nataba, keluarga K. Si Hombing, Inang Boru Sirait, saat ini berdomisili di Komplek Permata Cimahi, masuk WEK 7. 5.2 Parheheon Sekolah Minggu. Pada hari Minggu 23 Juli 2023, gereja kita akan melaksanakan pesta Parheheon Sekolah Minggu sekaligus peresmian pemakaian gedung sekolah minggu yang baru. Adapun acaranya adalah sebagai berikut. 1. Tortor anak sekolah minggu, yang kedua lomba nyanyi per kelas. 5.3 Parheheon Seksi Parupuan. Pada hari Minggu 23 Juli 2023 akan diadakan pesta Parheheon Seksi Parupuan HKBP Jalan Lurah Cimahi dengan rangkaian kegiatan sebagai berikut. 1. Lomba fashion show dengan bahan dasar ulus. Yang kedua, seminar tentang parupuan yang berjudul Perempuan Kristen dan Kesehatan Emosional. Yang ketiga, penjelasan tentang arti dan penggunaan ulus dalam adat Batak. Adapun peserta lomba, kriteria penilaian, persyaratan lomba serta hadiah adalah sebagai berikut. Peserta adalah semua anggota seksi parupuan, naposo, remaja dan sekolah minggu. Berikutnya, peserta menggunakan bahan dasar ulus. Kriteria penilaian meliputi keserasian gerak dan kreativitas memodifikasi ulus menjadi baju. Hadiah diberikan kepada juara 1 sampai juara 3 dan harapan 1 sampai harapan yang ketiga. Dimohon kepada semua anggota seksi parupuan untuk berpartisipasi dalam kegiatan tersebut. 5.4 Kebaktian sore. Pada hari Minggu 23 Juli 2023 gereja kita akan melaksanakan pesta Parheheon seksi sekolah minggu dan seksi perempuan. Sehubungan dengan itu kebaktian sore ditiadakan. 5.5 Libur sermon week dan kategorial. Sehubungan dengan libur nasional mulai tanggal 17 sampai 22 Juli 2023, sermon week dan kategorial libur Manang Matcohot. Kegiatan sermon dimulai kembali tanggal 20 2023. 5.6 Sumbangan pembangunan. Gereja kita menerima sumbangan untuk pembangunan dari 1. Keluarga GP Harianja Boru Gultum, yaitu Jemaat GKPI Jalan Lurah Cimahi, 20 sak material semen 3 roda. Yang kedua, keluarga NN atau no name, 100 sak material semen Padang. 5.7 Basar Ina Gracia. Pada hari ini Minggu 16 Juli 2023, Punguan Kur Ina Gracia telah melaksanakan basar di depan gereja dan semua hasil dari basar tersebut akan disumbangkan untuk pembangunan gereja kita.
Warta tambahan yang pertama, Konven Distrik atau Sermon Distrik pada hari Senin 17 Juli 2023 akan dilaksanakan Konven Manang Sermon Distrik bertempat di HKBP Sumedang. Pendeta resort dan pendeta fungsional akan mengikuti kegiatan tersebut. Yang kedua, rapat pendeta distrik 18 Jabar Tengge pada hari Senin sampai hari Selasa 24 sampai 25 Juli 2023 akan dilaksanakan rapat pendeta distrik 18 Jabar Tengge bertempat di HKBP Semarang Kertanegara. Pendeta resort dan pendeta fungsional akan mengikuti kegiatan rapat tersebut. Songoni matikting namasa di tonga-tongani huriata. Horas. Maret dehita sian buku de nomor 574 ayat sada dohot na mangihut huhu mata pasahat pelias sada a dohot sada b. Martangyang mahita, dami ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha, ima mga ramoti, ate-ate dohot pikiran mo nabi, ti bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Horas madihita sa luhut na. Dihamuna amanami inanami yanagabi turpuk jamita di parsaurata di Tikyon
Imana tersurat di Pesalmen 65, Pesalmen 65, mamuka meisian ayat sada, sahatu ayat sia. Pesalmen 65, ayat sada, sahatu ayat sia, marsika soring mahita majahasa. Puji-pujian tu debata ala surung ni panoguna di bangsona. Ede sian si David ikon nalom ni roha di hodo puji-pujian ale debata di Sion jala gararod do tuho baga-baga. Kumugodo akka alu-alu ni hajahaton asa au sai homa manesa akka pangalosyon nami. Tung nasok kaldo pangalusim tuhami di bagasan hati goran ali de batari hatuan nami haposan ni saluhut ujung ni tanoon dohot laut aka nadawing hodo si paso hasak ni aka laut hasak ni aka galubang naing dohot oga-oga ni aka bangso. Olak ni ido anggo sahakna. Hamuna kadongan sa porsyaon di bagasan guari Tuhata Yesus Kristus molo ita sukun manang naadong sada pertanyaan tuhita. Bohado tutuhita madok mauliate dohot mamuji goarni Tuhata nabadiain. Bohado tutuhita laho madok mauliate dohot mamuji debata nabadiai. Ala memang amang dohot tamu nakainang ikon dohonot taro di bagasa tikyon hirana hurang kontinu manang nahirana dang jot-jot manang nadang situasi na statis hita madok mauliate tu debata dohot mamuji goarni debata. Isarana noeng amang dohot tamu nagkainang contoh na konkret na buy dohonota di bagasa tikyon. Ditiki masuk yana kota tu pegawai negeri sipil, manang na masuk tentara, manang na masuk peon gabe polisi, manang na masuk peon tu ahli medis, manang na masuk peon tu perguruan tinggi negeri, disondohita mandok mauliate, disondohita mamuji debata. Jala mungkin berbahagia duhita ala boy di bagasan ngolu taon na tahirim i gabe direalisasihon Tuhani. Alay buhado tutu sebalikna amang inang. Ditiki hurang padapotata. Manang nadang masuk yana kota misalnya tu sada perguruan tinggi na tinuju ni rohana. Manang na testing gelekta nang gabi tentara manang nang gabi polisi manang na testing yana kota
tu ahli kedokteran contohna HPI dang dijalo bohado tadok kodo mauliate tu debata manang na tadok kodo puji-pujian tu debata sipata daftar kesulitan ni ngolutta di bagasa tikion baboy dohonota molo tadaptar hamaolo na masuk tu bagasan ngolutaon sipata bakol dorohata amang inang laho madok mauliate tu debata laho mamuji dohot pasangapon guarni Tuhani alanido hamunak kamang do tamunak ka inang di bagasan tikyon tutu dadaholani nanaing beringota alay sipata maul dohita manang sipata bakol dorohata laho mamereng haburjuon ni debata laho madok mauliate tu debata HP sa sitong nanunga di pasa Tuhaning aha na tapangido alay sipata maul dohita mampu untuk bersyukur alay molo nunga di leon Tuhani na tajaloi bapi tortadok kodo mauliate jalat tortapuji do debata hamunak kadongan sa porsyaon dison mata bereng bahwa sesungguhnya bahwa pujian kita bahwa ucapan syukur kepada Tuhan ikon sadarat tado amang dota munakainang sipata tadala didoi marhite nadiguari bersifat temporal ya bersifat temporal manang na marsangga-sangga manang na sipata pujian dohot ucapan syukur tai bagabe boy do rapuh molo aha natapangido dang tajalo manang na dang pitor dilehon debata isarana nuaing amang inang adong ma pergumulata manang na adong ma si taonota nalama juhita hiling-hiling ya hiling-hiling manang na mardala-dalani hita bodo memang isarana mardalani majuhita tu sada inganan bodo memang amang inang hirana tarobati rohatai hirana marsalpuan saluhut natapikiri alay dung mulak kita hiling-hiling manang nadung mulak kita mardala-dalani baboy do museng amang inang duk mulak kita tu jabuta bagabe kembali museng si taunon manang na na hambatan-hambatan na mabain hita gabe maul madok mauliate gabe maul hita mamuji Tuhani alanido hamunak kamang do tamunak ka inang di bagasan turpukon memang diajari do hita bahwa baiklah pujian kita kepada Tuhan bahwa baiklah ucapan syukur kita kepada Tuhan itu amang inang unang manian bersifat temporal unang manian bersifat marsangga-sangga alay nang magabe torus nang manian gabe continue pamujiota dohot ucapan syukur ta tu debata alaniaha ala memang songon topik ni mingguta sadarion bahwa kita ini adalah bangsa yang sudah terpilih jala topik ni mingguta sadarion memang diajak dohita memang didokod do di topiki songo dia ma pangaramotion ni debata tu bangso na pinilit na molo dihata Indonesia didokon pemeliharaan Allah bagi umatnya alanido amang do tamunak ka inang
marhite turpuk sadarion, naing matutu dipakulingi hita beberapa bagian di bagas satikion. Na parjolo sahali tutu dipakulingi dohita, ai isedo na berhak mendapot puji-pujian ing. Lasdor hata molo dipuji halak kita. Tabodo bah edeni inahanay nakiningan. Tabodo bah edeni kurlan siyay nakiningan. Tabodo bah akakurkur na adong di HKBP Jalalura Cimahiun. Kita boleh berbangga karena kita memang dipuji oleh orang lain. Jalai kodono tado mauliati. Nah, secara personal majolo hudokot tuhita di bagasa tikion. Tohodo bah opu si badiai ninna. Kuarama opu si badia tutu parngolona. Tohodo bah opu si badia doli do opu si badia buri. Dangarong hitakan na marguar opu si badia di son. Adong? Dangarong kan? Molotung adong pedang amang dot inang nahucari tahod da. Alay na naing sada gobarat sada tudo sa doda kudokot tuhita. Tohodo tutu opu si badia i. Tohodo tutu opu si badia buru i. Renggas marminggu. Masuk ibana tu ina tu lupung walansia, masuk amatay tukur ama, masuk inatay tukur seksi parupuan. Tohodo tutu di jalo ibana do akka nauli natama sian debata. Basude yanakonna pitu puang gelengna ya tolu bawa opat buruna. Sude sukses bahkan ngabar pering ngadong yanakon nagabe sarjana. Sudah sarjana. Tentu ketika opus badia mendengarkan puji-pujian na gabe satu ibanai balas duruhana disi. Bamadok mauliate manian opus badia itu debata. Alayamang do tamuna kainang sotung matutu akan adong dihita sukses sudah gelekta manang namar pangkat gelekta marpahupusian anak marpahupusia boru hita dengan karejoni aka gelekta sude dengan aka popartai sotung ma gabe makagejakon rohatai di loloane natoro. Buasa tadok kosongoni kita boleh dipuji oleh orang lain. Tapi janganlah sampai kita ketika dipuji oleh orang lain itu membuat kita menjadi tinggi hati. Alani ido amang do tamunakainang pujian boleh datang dari dunia ini. Tetapi sebenarnya yang berhak mendapatkan pujian yang konkret, yang nyata, manangna pujian sasitongna holan milik ni debatadui. Songonido na naing dipaadar Psalmen 55 ayat 1 ayat siaon. Di patakas dotu hita marhite Psalmen 55 ayat 1 siaon. Isedo sasitongna naikon si puji otta. Na parjolo di dokon ibana debata taido nagabe tempat pujiatta. Debata taido nagabe si hamalate honotta. Buasa ikon gabe debata ikon si pujiotta. Buasa gabe debata tai tempat manang kemahta laho mamuji ibana. Di dokodo di bagasan turpukon amang do tamuna kainang. Allah debata taido nama nopa saluhut jadi-jadian na adong di portibion. Dia adalah pencipta segala yang ada di tengah-tengah bumi ini. Ibana do
namanopa saluhut. Ibana do jumadihon naso adong hian gabe adong. Bolo bapak gereja namargoar Tertullianus mandokon bahwa Allah kita itu adalah Allah yang kreasio ex nihilo. Allah yang menciptakan dari yang tidak ada menjadi ada. Maka ketika kita mengatakan kreasio ex nihilo, ibanado gabe kemah pujiata, ibanado gabe dalata mandok mauliate hita tu debata. Na amang do tamunak kainang di bagasan turpukta sadarion pe di pakulingi do hita ay buasa ikon mamuji debata hita. Buasa ikon mamuji debata hita. Di bagasan turpukon museng di dokod do tu hita. Dia itu adalah Allah yang sangat dahsyat, Allah yang adil. Baibana do pasohon aka galupang. Allah ni ido kan dakku boto manang nakur ni ama Exaudi manang nakur Joshua lupa-lupa ingo tahu di bagasa tikyon adong go kan kor marhasak pe galumbang tunggogo ya korri sedu tahe kurlan siading manang na korri se pitahoy ate ya weksia manang na korwek pe ate na pasti sungunahyaru tarbegyaw isi duneng makurhonini narohakku kan ala memang nakiningan babuy dodohonon ba isdebes dudah kurri inahan naon nati doho kurri pungalan siyaon ala buasa isdebes hudokon ala memang ditugiun inahan naon dohita nakiningan iya siyoning hutanahot toktong paradianan ni todikku berarti inahan nama mengajak kita tapuji Tuhani di bagasan kemah keabadian Roma museng nakiningan punguan lansiaon tuksotar dodo holong ni rohani debata ni nada sida berarti tong ikon tok tong do hitaon diarahon asa mamuji holong ni rohani Tuhani. Naima nakiningan ala tadok kodo ibana do napasohon hasak dohot galubang. Ya, ibana do napasohon hasak dohot galubang. Ya dia do pihamu hasak do galubang ningulu amang inang. Jot. Ya. Ya pasti sudah do hita ya mengadupi namanya juga manusia. Ya, namanya juga manusia. Alai di doko diturpukon ibana do napasohon hasak dohot galubang. Alai kolani HP buasa ikon puji uta Tuhani amang inang. Ternyata diajarkan turpukon dohita songon topik ni mingguta sadarion bahwa songon dia ma debata nama milit hita. Balganay HP au, balganay HP ho inang, balganay HP ho amang, balganay HP hita ruasnya HKBP Jalalurah Cimahion. Dipilit ditodo Tuhani hita gabe bangsona. Hai ise dua dia dupan ni debata. HP huboto do akka kelemahanku. HP huboto do akka hadosa okku. HP huboto do akka hahurangakku. Alai songonima balgani debata mamilit au gabe bangsona. Bahasa tadok koni ala memang molotajaha ate sada Petrus 2 tabuk kabaco bibil tay ate amanginang. So tungido ko kabuan non dia datana inahamon tuau gabiau sumasusa. Jadi bulus sudokon
kenapa kita dipilih oleh Tuhan? Karena memang 1 Petrus 2 ayat 9 mengatakan molononga dapot hita tajaha majolo sude alai margana pinilit dohamu hamalimon naraja bangsona badia hom na ginonggomanna asatung dibaritahu kamu dengan ni bahasa rohana di ibana nang majo hamu sian naholom tuhati ronna halongangan ini. Luar biasa, Tuhan itu menjadikan kita menjadi umatnya, menjadi bangsanya. Padahal kita sering menyakiti hati Tuhan, padahal kita sering mendukakan hati Tuhan, padahal kita sering lari dari jalan Tuhan, padahal kita sering mendapatkan atau memasuki dosa-dosa. Alai dan diingot di bata saluhut na akka pangulaot tai di salpuhod do isian bagasan rohana alaniaha ala argadu hita amang dotamu na kainang di adopan ni debata. Kita ini adalah harga yang sangat mahal. Tuhan sudah menebus kita melalui kematian Yesus Kristus dengan harga yang sangat mahal. Namanya hut museng buasa ikon pujiota debata. Diajari dohita di bagasan terpukon. Ala olo debata. Mabege tanyak taing. Nakiningan nunga di palua hita dengan harga yang sangat mahal. Isi au di adopan ni debata ninna hita. Ternyata di pakulingi turpukod dope hita. Ala ulo debata mabege tanyak tai. Jala dinata bege di bege Tuhani tanyak tai. Idu bener gabi tapuji ibana. Idu bener maduk mauliate hita tu debata. Idu bener tapasat nakiningan peleata. Ya, mau lihat mada. Saya dong naburju mangalehon akapelia bulanan, mangalehon akapelian desa, mangalehon aka subangan tu pembangunan on, ya, subangan pembangunan gedung sarana prasarana on, ya, basaya dong na mangalian perpuluhan, dohot pelian tu pembangunan ate. Bayi alania hadui, ala di boto ibana. Madok mauliate tu debata di boto ibana bahwa si puji odo debata jaladada holani ai ditangi Tuhani do HP tanyaku. Nak kiningan tadokon kenapa kita memuji Tuhan? Karena dia mau mendengarkan doaku. Nah amang do tamu nakainang disodo hita nasipata madeli ate. Disodohi tasipata na madili. Ala sopit molomartangi yang hita. Ndang pitur ditangi Tuhani tangyakta. Disodo disipata diajak kita marsabar. Disodo sipata diajak kita ikon makirim tu debata. Isodo sipata hita amang inang diajari Tuhani asa berpengharap kita tu debata. HP memang molo didokon doa yang kontinu itu, ya doa yang kontinu itu manangna adong do sipata doa personal ta ba molo doa personal nina molo neng martangi ako baku cima kamarmi ba martangi yang maho di bagasan nasaroha do toddi alay adong dotong doa kontinu manang na doa terus menerus imana tersurat di Matius 7 ayat 7i minta cari dohot ketoklah ya minta cari dan ketoklah itu adalah doa yang kontinu di samping doa personal taate di samping doa pribadi ta adong doa kontinu minta cari dan ketok Matius 7 ayat 7 alanido hamuna kamang doho tamuna kainang sipata nakiningan tadokon
ura-urado hita madele molo sopitor ditangihon Tuhani tanyata. Arong dosa ada carita naneng hupasahat Tuhamuna di baga sa tikyon. Adong masada parau na berlayar. Jala sian awal ditikina mardalani paraon ba memang tung masay suda bu pardalanan ni paraon. Guarama parau ya besi pata ikon adupan nado akka galobang ya ikon adupan nado dohot akka hambatan. Na ditongani lauti ditikina mardalani paraon dung ditongani lauti pitur guguma obbang. Jala dibaritaho do dibaritai bahwa memang tung masay gudang do namate. Jala dinyatakan bahwa kapal itu sudah karam. Alay adong matulu halak ama-ama. Na memang selama donasida nakiningan sian perdalanan ni paraui. Jala mereka terdampar ke satu pulau yang mana pulau ini tidak berpenghuni. Mereka tidak berpenghuni, nggak ada penghuni daripada pulau ini. Di bagasan na terdampari nasida martanyangi ma nasida tu debata mauliate ma Tuhan nunga malua hami sian parmaraan mauliate ma ale Tuhan nunga terdampar hami di sada pulau on atik pe memang dang berpenghuni pulau on ninnana tolu halaki. Jadi tolu hari mana sida disi dung tolu hari nai ba memang dangadong pertolongan ya hari pertama hari kedua hari ketiga masay gomos dope nasida martangyangi tuadopan ni debata asa adong manian nama mereng nasida di sada pulau naso berpenghuni. Alay amang dota muna kainang di hari keempat mulai ma adong dua anggota ni halaki gabe songon na marsangga-sanggama na martanyangi. Boy dohonota ada sikap yang temporal yang dimiliki dua dari anggota mereka itu tadi tiga. Nah, nasadanai say martanyangi do ibana asa malua manian nasida asa adong manian meneropong nasida asa adong manian mamereng nasida ala tongon nasida terdampar di sada pulau naso berpenghuni. Jala dibaritahu do memang ba akaaha sialangon na adong disi ima di alang. Dibaritahu do memang baulo adong aka sinumon disi ba ima diinum. Nah di sada tikidung di ari palimahon ala memang nunga mulai songon namar aha temporal nakiningan tangyang nina duaon gabi dicahi ma dongan naon didok ko mapangit cahyon na songonon ay say merhua beho martanyangi ninna hita nga terdampar di puloon suarong nin na menolong hita ninna dangarong mengurupi hita toy maunang be say martanyangi ho dangarong be lapatan ni ninna alayang gua mata nasa sadaun say terus do martanyangi tu debata say lohot do di bagasa rohana bahwa aku akan tetap memuji Tuhan itu mengucap syukur kepada Tuhan itu walaupun pada saat ini kami masih terdampar di satu pulau yang tidak berpenghuni tetapi aku tetap memuji Tuhan itu aku tetap mengucap syukur kepada Tuhan itu lewat doa yang saya panjatkan saya tetap memuji saya tetap mengucap syukur. Dung di hari palimahon ditiki borngin terbakar ma kemah na di pauli nasidai terbakar ma tado kemah jolo sopo-sopo na dibangoni nasidai pola do sape tibo api nai pola do sape gudang asap ni
jabu manang sopo-sopo ni nasidai. Ternyata di hari marsogot nai amang dota munak kainang adong ma ro namar parau madapoton pulau naso berpenghuni. Jadi masalah situ tu marohani natolu halakon alai di anggo nakiningan sisa halaki toktong doi bana mamuji Tuhani alai anggo na duaon nakiningan ngasongon na maila mamereng sisa halakon ala niaha ala dan kontinu nasida madok mauliate manang nama mamuji Tuhani anggo sisa hala amat tahun terus do madok mauliate dot mamuji Tuhani. Jadi dinarui nakiningan parawing Roma amata nasai toktong martangyangon didokon ma bado basa boy horo tuson mangurupi hami ninna ai madah didokon amata parparau oma aina arong do hubere na hubereng na budari api nama saitibbo situtu jala di bagasan api nama saitibbo situtui Pitor tarojar di bagasar rohakku bahwa nabuharo noang pulau naso berpenghunian. Sasitong na au mulai san nabudari di dokoma. Nunga marparau aula mangalului dekke. Alai husangaho majolotahe mamereng pulau naso berpenghunion ninna rohani pemilik paraon. Hamuna kamanang dotamuna kainang banggama namartang yang nakontini nakiningan nasay toktong mamuji guari tuhatay di diero kebanggaan ni amata nasay toktong mamuji tuhatay naso pujian na manang na ucapan syukurna dang bersifat temporal ternyata nanang donon ni carita itu hita Gudang do cara dipatupa tuhatai laho mangurupi hita. Asalkan apa mang doa kita jangan bersifat temporal. Pujian kita kepada Tuhan jangan bersifat temporal. Ucapan syukur kita kepada Tuhan jangan bersifat temporal. Unang marsangga-sangga. Irona kiningan balgani holong ni rohani tuhatay. Alani amang dota munak kainang. Ketika kita tadi melihat Matius 13 ayat 1 sampai 9 itu. Boy ma dohonota diajari turpukod duhita. Nang manian gabe songon perumpamaan di Tuhan Yesus di Matius 10 ayat 1 ayat siai ditiki disaburhon hatani Tuhani nang manian gabe tano nadenggan hita laho majakon boni laho majakon hatani Tuhani. Unang ma songon hape akan ditikiri sabur jolma boni mamiltik tudalan pitero pidong mamarguti boni unang mahita ditikiri sabur boni mamiltik tutano na batuon ya tubudonian alai rahar ibana dang marurat unang ma songoni hita di bagasa tikion jala unang mahita songon boni namadabu tu parsihupian ya namadabu tu parsihupian ya ditangi hodonian hatani Tuhani alaidang dijakon hatani Tuhani di bagasan rohana lapatanna omana di dogoaran anak kiningan na bersifat temporali marsangga-sangga mololas rohana molo di leot Tuhani pasu-pasu di ibana ba marsangga-sangga ma ibana mamuji debata martangi yang tu debata
Janganlah kita seperti sikap dua laki-laki tadi yang mana Tuhan sudah menyelamatkan mereka di satu pulau yang notabene memang tidak ada penghuninya. Unang masongoni parangeta, unang masongoni nang parto diota. Tapi Tuhan mau mengarahkan kita, baiklah kamu menjadi benih yang ketika benih ini ditaburkan ke tanah yang baik, ya, tubuh do bonii jalada kola tubuh alai marparbuedo 100 kali lipat, 60 kali lipat, 30 kali lipat. Buhar bahenota asa marparbue hita. Totu amang dota munak kainang molotasuan misalna eme au yang yakin rata-rata nasak kita dope hita kan, ya alai nak pesongoni molo memang nunga tubuh hita di Cimahion nggak apa-apalah. Mungkin amang dan inang bisa melihat bagaimana seorang, ya, pemilik daripada sawah itu ditikki diengge tolu kaleng eme, ya, ditikki diengge tolu kaleng eme, ya, di rodam maon baru dong adong misalna parsamean na disaburhon maon nakiningan gabe tubuh ma hau maon manang na gabe tubuh ma padio nakiningan aka bonani emeon nakiningan kan, ya, tubuh ma misalnya bonion di kumajolo Roma aka parupuan marsuan ma nasida disuani ma saluhut na sawah i manang na haumai ado pengharapan ado pakirimon ni napunasa haumai usuk kumajolo hamuna naing manian 100 kali lipat. Jika tidak boleh Tuhan 100 kali lipat, banang gua pala ono 10 Tuhan. Jika memang tidak bisa Tuhan 60, banang gua pala 30 kali lipat Tuhan. Nakiningan tulu kaleng dohwengge urodamon banaing manian sarasa lipat ono 10 kali lipat do 30 kali lipat nian Tuhan. Hupape anon hupanen anon Tuhan. Itulah pengharapan siapa? Pemilik sawah itu. Jadi amang do tamunak kainang ala argado hita ditobus debata jala bangso na pinilit ni debata hita. Jangan sia-siakan pengharapan Tuhan tu hita di bagasan tikion. Unang magopo, unang sia-sia pakirimon ni Tuhan itu hita di bagasa tikion alaniaha argado hita ditobus debata bangso na pinilit dohita ditik kita puji Tuhani ditik mengucap syukur hita tu Tuhani unang manian hita puji-puji ta do ucapa syukur ta bersifat temporal alai ditik kita puji Tuhani ditiki madok mauliate hita tu Tuhani naing manian disiki songo dia pe parngoluota di sadok portibion tetap mahita mamuji Tuhani. Amin. Karena apa tadi? Engkau sangat berharga di mata Tuhan. Karena engkau adalah bangsa yang dipilih oleh Tuhan. Argami unang sia-sia. Argami unang gabe bain i magopo. Alai alanong argahi tadi tobus debata. Baiklah katanya di dalam Matius tadi itu naing ma parbuita 100 kali lipat, 60 kali lipat, 30 kali lipat di tonga-tonga ni portibion. Asalas rohani debata mamereng hita. Amin. Martang yang mahita. Moliate maali Tuhan di bagasa tikion diajar rokodo hami marhite turpukon argado hami di hadapanmu ala bangso na pinilitmu do hami jala unang manian marsangga-sangga pamujion nami dot hamalaten ni rohanami
nang pesongod dia kondisi ni ngulo nami. Alay sa itoktong mahami madok moliate, dohot mamuji do pasangapon guarmo na badiyeng. Tuhan di bagasan tikyon, utangnya ko kami keluarga amang harianja inang borgultom naung pasahaton hamalateni rohani nasida tutonga-tonga ni pembangunan sarana dot prasaranaon. Hutangnya ko kami matutu ali Tuhan akar ruasti huriam naung pasahaton pelean, baik pelean mingguan, baik pelean bulanan, manang na pelean nang pinasahat ni nasida bahkan tu pembangunan ali Tuhan. Hutangnya ko kami may salhu na tuadupanmu na badiyain. Hutangnya ko kami maali Tuhan aka sumbangan proposal naung pinasahat ni ruas manang na di luar ni ruas na makahawlong kami. Berikan Tuhan berlipat ganda berkat-Mu itu kepada mereka. Karena mereka adalah duta-duta Tuhan untuk membantu kami membangun gedung sarana prasarana HKBP Jalalura Cimahi ini. Ali Tuhan nang di bagasa tikyon hutangnya ko kami saluhut na ruas ni huriam di dia penasida maringanan manang na live streaming penasida di bagasa tikyon toktong gomos pangiduan nami asahoma nama masu-masu nasida manang na di baga corok kami asahoma nama masu-masu hami saluhutna akar ruas di huriam namar sahid ali Tuhan baik namar sahid di rumah sakit baik na dirawat di jabu baik nama robak jalan tu bagasa tanganmu mahu pasatami nasida saluhutna asahoma ali Tuhan na pamalupon nasida akar ruas di huriam na marulang tahun di bagasan minggu-mingguon bahkan na marulang tahun pernikahan leon ganjang ni umur di tonga-tonga ni nasida leon ali Tuhan silas ni roha leo dame leon basa-basa nasyak koi tu tonga-tonga ni nasida jala songoni akar ruasmu na marulang tahun pernikahan damem na sumurungima na toktong mga rajay rohadot pikiran ni keluargai asa say damemima na jongjong di tonga-tonga ni keluargai atau ngali Tuhan pasu-pasu program ni huriam di bagasan minggu-mingguon jala martangiang dohami ali Tuhan pesta parheheon ni sekolah minggu pesta parheheon ni parupuan di hari minggu naneng roon patupaon ni huriam may tutu say homa nama masu-masu saluhutna pesta parheheon sekolah minggu do pesta parheheon parupuani asa tungdungo saluhutna ruas ni huriam di bagasa tikyon unang loas ali Tuhan ruas mitar podom nasida alay say dungoma nasida say hehema nasida di bagasan partod diona lau mamuji dot pasangapon guarmu nabadi masay gudang do pesitanya kono nami Tuhan di botoho dui ahana di pangido roham nanang si pasaton nami tuho martinangi maho ali Tuhan di bagasa Yesus Kristus martangnya kami tuho amin. Huhut mahita pasahaton pelean des hatta tujolo dohot tu pusat maride mahita sian buku ede 585 ayat sada romahita tujolo. Sombama Jehovah de batata amen hale Amen, hallelujah.
amen haleluya. Endehon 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 amen haleluya. Ayat tolu jongjong maita. Ya, jongjong kita. Tadehon ayat tolu amang inang. Tadehon mak. Sangap ni Jehovah de matata. Amen haleluya. Nabunar jalamar Baliado Jehovah. Amen haleluya. Tapatin rumah Gorni di matata. Amen haleluya. Nanti gor jalana Sumbugu salilingna. Amen haleluya. Endehon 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 amen haleluya. Tatangyakon ma peliata tuado panidebata martangyang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang horo haroran ni saluhut silelo naringgan dohot na sauli basa na mauliutus hupasat tami masyan na nilehon mitu hami pelen nami tuho say jala may gebe wap na husus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami peleanon pati bulon arajon mo dito nga ni huriam do di portibion buhay marohanami marhitete todim asalam tadahami godang ni selolon mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Sadohot gogoki rodi salut artaku Pasaha itu nasur Alia manami na di Banua Gijang sa pinorbadia magwarmu sa Roma harajanmu sa South Malomani Roham di Banua Tongon songon di Banua Gijang leon matuhami sa darion hangoluan siapari se sama dosa nami sunggup panesa nami di dosa ini dong namardo satu hami una kami tugitu pangujunan palua mahami sian pangago. Ai ho drona puna arajan dohot hagokun rodi hasangapon salele bilelena amin. Mulak mahamudi bagasad dame, jalo hamuma pasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu, jala diramoti Tuhan
debatama ho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasar madamena tutodim. Amin. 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 Oras marihita.